Kardom Karbi Anglong arat. Pini Karbi Anglong arat aphan neli kapachini ponji pu alamthe abangke, Rajen Timung aphan inut apherangke karju ahut 30 crore tangka vanlongvek ma sir pu karju ahut, Rajen Timung abang chikubir ponlo, lake 30 crore tangka ke ahok kali, vanlongle pusi pachini pon. Bangso tangka jongsi neli vanveklo pute, a-proof nangpaklang tha pusi Rajen Timung pen chikubir ponlo. Lasi labangso tangka abangke neli vanlongle pusi pachini pon. Sitame ko-an tong ahok ne ahok hene, labangke klardak alam chinine lang. Sitame ajahak atum abangke Rajen Timung ke 30 crore tangka abangke van-etlo pusi pachini pon. Lapen Rajen Timung non alam Innova car tame kimi do. Lasi 30 crore tangka pensi Innova car tame kachinam-ilo pusi pachini pon. Lasi ahok det tahai, ma chobai tahai, sitame alam abang klangroklo. Lasi APHLC asong pen tame phlungjuilo, mate expel plotlo. CEM Tuliram Ronghang pen chingkijoi lapen 30 crore tangka atum kachehang alam haihui sitame a-voice record dokok. Lasi labangso voice record aphuthak tame Rajen Timung abang pherangke aphan pachini ke, labangso a-voice record abang full pidetlo pute, bang ko-an tong halaso ahut kachingki ma, labangso sitame dolapo pusi pachini pon. Sitame nonke ne kachingki a-voice abangsi bichot. Lasi 30 lakhs, 33 lakhs lahai alam kaningje pusi repeat lemdet pusi pachini pon. Lasi full pidet tha pusi alangli ahin pen kachiningri pon. Lasi Rajen Timung chikubir pon ateng ke 30 lakhs, 33 lakhs lapen 30 crore tangka abangke neli vanlongle, jongsi vanlongvek pulote a-proof nangpaklang tha pusi pachini pon. Lapen Kursing Timung along Rajen Timung tangka choramdet pusi Kursing Timung tame press meet dolo lapen pachini ponlo. Lasi Rajen Timung abang laso aphuthak tame pachini ponlo. Jongsi prank nangkachehangji pulote ne hem si vang nangji, lapen tovar asonsi chetong palok palak pute chehang nangji. Sitame nonke social media along prank kachehang re kechokche pusi pachini pon. Lasi halabangso Kursing Timung tame pachini ponlo. Lasi anut kaprek kaprek aphan tame Rajen Timung along prank pahang damlo pusi pachini pon Kursing Timung tame. Lasi phone tame call piklo, phone ta receive si message tame pi-olo pusi pachini pon. Tame message abang ta reply ple pusi Kursing Timung ahin pen pachini ponlo. Lasi party along keklem bom dambom ahut tame Rajen Timung ke anut kaprek kaprek a-leader along tame tangka kachoram dopik pusi pachini pon. Anut kaprek pu ta kalilo, APHLC a-leader angbong tame alangli abang tangka kachoram dopik pusi pachini pon. Lasi Rajen Timung along tame penang kedolo, lakh isi tame abatlo, sitame labangso tangka pipelang. Lasi non abangke Kursing Timung tame APHLC asong pen ke phlungjuilo, mate expel photlo Rajen Timung aphan ke. Lasi 30 crore tangka dokok apot, 30 crore atangka along neliphan tame prank nangthak nangpo, mate prank nangpi nangpo pusi pachini pon. Lasi halabangso ahut party along klem bom dambom ahut ke party mesen nangji pu ajoine si neke labangso tangka tame nanghang haidet lo pusi pachini pon. Lasi party along klem bom mesen ke alang tame kechokche adim kedokok thai po. Sitame APHLC along keklem kedam mate leader atum tame party mesen nangji pu ajoine si labangso prank abangke hang pusitame la-an importance pipedetlo. Rajen Timung aphan tame nonke party pen phlungjuilo, amatsi Kursing Timung tame aning kekang ason dokoklo, athema party, APHLC party amen pensi CEM along pen alangli chingkijoilo, lapen tangka tame 30 crore abang alangtum chingkilo, lapen voice record tame dolo. Lasi hadak voice record along ateng pulote 30 lakhs, 33 lakhs pusi alangtum kachingki. Sitame 30 crore pu abangsi social media along kachethang. Sitame ko-an tong ahok ne ahok hene, sitame alam abang klangdetlo. Lasi Rajen Timung abang chikubir pon ke prank hangji pulote ehem vang nangji, lapen tovar along asonsi chehang nangji. Lasi social media along kachehang re kechokche pusi pachini pon. Sitame Kursing Timung tame phone call piklo, lapen message tame pipiklo, sitame Rajen Timung abang alam boi ave pusi pachini pon. Lasi press meet tame ni nangkoklo pusi Kursing Timung ahin pen pachini ponlo. Lasi non alom election apor ta nanglelo, lake 2026 aningkan MLA election tame tebok bomlo. Lasi Karbi Anglong tame rat chari asong dolo. ASDC punon, CPIML punon, APHLC punon, Congress punon, BJP punon, lapen kaprek kaprek party nangklanglang sitame ilitum rat atum abangke keduk kelak alat si ke-onglang apot ilitum politics along ke bang chesorsar bompo, chether ha bompo. Sitame ilitum abangke keduk kelak thaide apot itum ke sai choklem nangji, ate hajira dun nangji, la-an detlo. Lasi tangka maha keron pute ilitum chodeng dun nangji. Puvoiphit tame ilitum abangke thangta chinine pusi meeting haihui tame dun pusitame dun nangpo. Ilitum si bohong chingjek nangne. Lasi ilitum ke keduk kelak alat thaide apot kam choklem nangpo, lasi ilitum kereng bom chot. Leader atum angbong chipupo, chesorsarpo sitame itum ke thang chinine pusi keduk kelak alat thaide apot kam choklem nang, hajira dun nang, la-an detlo. Lasi neli tame politics along ke keklem dun ning hanghe lapen non mat ke neli party along keklem dun arpu tame ave. Rajen Timung pherangke aphan pachini lamthe abangke 30 crore tangka abang CM along pen kachoban ke ahok kali, lake chobai alam. Jongsi 30 crore tangka ne choban detlo pute nephan approve pampaklang tha pusi pachini pon. Lapen Kursing Timung along ne tangka choram veklo pute Kursing Timung tame nephan abang press meet dodira social media along pachethak dira ne hem abang pen kalite nephan tovar along ason nangchetong pensi nanghang nangji pusi pachini pon. Lasi social media along kachehang ra kechokche pusi pachini pon. Lasi leader angbong tame mesen atum ke mesen sitame non ke Rajen Timung abang kopi aning kamatha pen tong CM Tuliram Ronghang pen kachingki ajoine labang ke chinidetlo sitame non mat kangtang kring regional party pute lake APHLC henlo Karbi Anglong pen ke. Lasi non lo APHLC atum tame Rajen Timung aphan abangke social media along theklong ateng pute aning kipung aning kekang asonsi comment haihui tame kepilo. Lasi 30 crore tangka abangke comment haihui along tame ketok abang dopik. Lasi 30 crore tangka abangke chovan longveklo pusi pachini pon. Sitame kantong ahok ne ahok hene approve abang klangpedet apot labang chini parpedetlo. Sitame alangli aphan-si Mahamaya Homosti along meeting kapado ateng pute Innova car tame kimi, la tame matha memelo. 30 crore tangka pensi Innova car tame kenam apot tame jong tame melo. Sitame ilitum approve mate angthek abang klangdakde mate theklongledet amatsi ilitum jongdak tame henodaklo. Lasi ajat asai le klem pusitame ilitum kejongdun nangji abangke approve mate angthek abang theklong nangji. Lasi non 30 crore tangka tame chovandedet puke alamthe abang karlonglo, bonta ilitum approve mate angthek abang longlelang. Lasi prank pu alam abangke jok tame dolo. Lasi Kursing Timung tame prank kehang nangji pulote ne hem abang nangji lapen tovar along ason nangchetongsi prank hang nangji pusi Rajen Timung tame pachini ponlo. Lasi halabangso party along klembom dambom ahut ke Kursing Timung tame lakh isi abat aprank tame hanghe pusi pachini pon. Sitame non ke alangli CM Tuliram Ronghang pen 30 crore tangka chovandedet. Laso apotsi nephan prank abangke nangchipivek nangpo pusi Kursing Timung tame pherangke amei anisi pachini ponlo. Lasi pini neli Karbi Anglong arat aphan pachini pon lamthe ke kedamtang arni Mahamaya Homosti along Rajen Timung amei pado ponlo, mate meeting pado ponlo. Halaso amei along pherangke atum karcho ahut 30 crore atangka nangli chovan longveklo ma pu karcho ahut. Lasi Rajen Timung tame chikabir ponlo. 30 crore tangka abangke kachobai alam lake ahok kali. Jongsi 30 crore tangka chovandet pulote approve nangpaklang tha, mate angthek nangpaklang tha pusi alang chikabir ponlo, mate pherangke aphan pachini ponlo. Lasi pini neli Karbi Anglong arat aphan pachini lamthe abangke lapu-an avelo. Lasi nanglitum jongsi neli channel abang subscribe kelang pute subscribe tha. Lasi kevang arni anta me neli video vanbomji. Lasi pini video kangtonlo, tumi thakme. Kardom.